Agus di Gereja TP Banyu Urip ya. Ini teman saya lama, dulu customer saya di Chemical untuk perawatan kapal ya. Iya. Puluhan tahun baru ketemu lagi. Cerita-cerita nih katanya sering batuk tapi dadakan ya. Ya enggak? Ini saya coba nih. Teman-teman ya yang lihat video ini, kalau sering batuk dadakan atau batuknya itu nggak sembuh-sembuh, coba pegang di belakang telinganya bagus. Ini nggak ada nih ilmu dokternya nih. Coba di belakang telinga. Satunya. Nah. Ajaib ini kan. Pegang di belakang telinga langsung batuk. Nah, untuk penanganan banyu uripnya akan saya coba praktekkan pada Bapak Agus. Sampai keringetan. Keringetan iya. Ayo, coba pencet lagi. Goyang-goyang, tekan dikit-dikit. Tekan. Kurang pas. Yang kayak tadi tuh. Ini tanpa diajarin, cuma diperintahkan. Pegang kupingnya udah batuk-batuk ini. Udah berapa tahun batuknya ini nggak sembuh-sembuh? 5 tahun ada mungkin. 5 tahun. Iya. Mengganggu nggak? Iya seperti ini mengganggu. Mengganggu. Apalagi terus kan sewaktu-waktu batuk juga bisa. Oh, walaupun lagi tidur? Tidur ya. Kalau jam 3 itu hampir jam 3 itu bangun deh. Kalau pas makan? Ya, apa kalau batuk itu muncrat semua lah. Kalau pas makan, kalau kesusu, Kesusu batuk? iya, Oke. kena lombok, batuk ini. Udah periksa ke dokter, apa kata dokter? Katanya radang tenggorokan. Radang tapi- tenggorokan. Iya. Iya, oke. Sudah terlalu parah ini. Bismillah. Kancingnya buka satu. Di keringet ya ini. Keringetan. Anginnya udah pada keluar. Oh, katanya orang kena angin, masuk angin parah Yes. gitu. Dilap gitu. Buka satu aja. Lehernya. Tengkuknya. Ya. Sampai keringetan gini. Maaf. Tegap. Sampai keringetan. Keringetan. Ini kayaknya sering gak enak nih pundaknya. Iya, keras itu. Ini. Maaf ya. Nanti sering dikasih minyak ini ya. Minyak itu ya. Tadi ya. Ini gak enak ya. Sama sudah gak enak kan sini. Sama sini gak enak. Yang minum ah. Jalan. Lagi. Lidahnya ke dalam aja lidahnya. Jalan.
Sekarang bawa lidah ya, bawa lidah gini. Jangan ditelan. Oh, bungkam. Jangan ditelan. Dibuang, di bawah lidah buang. Ayo buang. Ini lendir kayak gini. Lendir kayak gitu ya. Iya. Lagi buang. Sekarang tekan kupingnya yang mana yang tadi yang sekencang-kencangnya. Sekencang-kencangnya, udah kencang. Udah. Yang sebelahnya yang kenceng, sekencang-kencangnya. Udah. Udah. Ah ya sudah. Kemana batuk ya? Alhamdulillah ya. Oke ya, bagus ya. Iya. Nggak sengaja ya. Kenapa itu ya? Rahasia. Ya taunya sampean tuh enak aja. Gitu ya ada ya. Dikit langsung batuk. Tadi ditekan gimana? Iya tadi ya. Oh, yang tadi. Iya. Sedikit aja langsung batuk. Batuk. Sekarang sekencang-kencang enggak? Enggak, ini mana ya? Gimana ya? Iya. Lanjutin ah. Iya. Lanjutin nanti. Harus keluar semua itu, lendir yang tadi. Kotor-kotorannya itu harus keluar semua. Ya. Pakai apa? Ya itu tadi pakai ramuan yang tadi.